tamna bagi thang panglayo kan kaisa kedal update dengnai dorong kumni dara ni channel ni singte mas khalodi joto bor sinatei sini ko taku mongol magic sian hai bhai sari hello hotel mai bo khai ka ba ke sanani ni thlai tango thanks nice to go an bai driving thai jak dei da phai sikang hello bo ko tango udaipur जों फिसा माइ चालायना थांनाय दंमोन नि मरो माइ फैजाक बाय खां के फ्लां थां बाय सिबनाय उदाipur हादि जों थां नायलायनाय गोसखांनि गे hotel maisana famous ita boke rajbari sikrona bagai thanglai tong khika nai gari tei batabari ni o tui pukhur rajakhor klamane o tui ni ta khe gorogoi tong aisu o building kasam akini rajaroni laibuma hinjagai tong tabu phiaba o naisi nai khage khu khamjak khamsa se jengo bisingo mung sapon krei suru kasra rok simsi nugoi tong jasu nuhai mondir yang khatam bong khang semalia mondir nong khna agi raja rok je khulumlak mani matai rok no ngano khakhayo angke ono sungne khoba saimaya tamo mondir bong kha angke phiaba bujuta khugoi na jaga kalai pigro na halai tong nai de chini mongol boi nai de bobo buskang no tongjak kaisa udaipur ni kaisa rasbari agini ni kasamo sung phailajak sikini jaga sokjak kasam holi agi raja je tok snamui tangai klangmani tabu bo laima kmaya kho sung botini phaiso ba ketini first time aiko tuno sunai tini da phaisikang ane bai tabu hi agi mo rajbari mo nukhung tongna haipan ta thun nukhung kari kha blai bebak no building kakjang mangse haipan mo agi nukhung tonga ni kha khayang mo sini tipa rogoto onino obo hai nugui tongo agi raja rok ni je rajbari agotla tongo tei obo hai udaipur ta mo no phakya tei kwbang ma jaga rogo bongni je laibuma rok tabu sung saimano agi je raja je 184 জন brok sawi jebabe klai thangpru ras sathon khai thangpru bo asnai thangai thakai klangkha oborno sung tabu mansugui bo naimaya keba sung langnu khangke lei kino sung warma singse singsi wan sugmana obo hai tabu le naibai khna joto no sung phenai rok phaibe sidish hai haili joton thran langsi nai sung chini tikse tongkho recording baki tongkho phaibe sidi pa ya tos tong fulete usiango rolai tong pa tu jaga no sariti ke rolai jak yang obona sidi na hetok hangi ba